Tere kõigile ka minu poolt. Suur rõõm siin teiega koos olla. Aitäh, Jevgeni. Aitäh, Maris, selle mõnusa hommikuse sissejuhatuse eest. Mina järgmiselt selline 50 minutit räägin teile teemal, kuidas analüüsida infot ja tõhusalt otsuseid teha. Ja võib-olla natukene oma taustat, ma olen anglistik, mis tähendab, et ma olen õppinud seda, kuidas päriselt meie aju siis infot töötleb ja tõlgendab ja olen ka tegelenud üsna palju sellise valdkonnaga nagu on diskursuse analüüs. Aga sellest ma teile täna üldse ei räägi õnneks. Küll aga, kui te kunagi diskursuse analüüsiga kokku puutute, siis see on üks omaette põnev valdkond, mis on täis erinevaid suundi, viise, märkamisi, nii et kui kedagi peaks huvitama, siis täitsa julgelt, fokaalt ja raamat pealkirjaga Võim on selline hea koht, kust alustada avastamist. Aga mina võib-olla natukene võttes siin ka Marise sõnasabast kinni, tahaks teiega natukene põrgatada võib-olla erinevaid mõtteid sellel teemal, et mida siis sellises demokraatia kiirendis teha, kuidas seda ära kasutada, sest nagu juba jutuks tuli, siis me oleme tegelikult täna siin ja homme ja siis 5. detsembril, et kujundada ühiselt meie tulevikku, et natukene mõjutada seda, mis sugune see elu meil siin saama olema saab. Ja üks märksõna, mulle nii meeldis see, kuidas Jevgeni ütles, et me teeme tööd ja tegelikult teemegi tööd, see on hästi oluline töö, see on vastutusrikas töö ja see on tegelikult au ja võimalus, aga mitte ainult. Mida mina võib-olla tahaksin teile täna sellise märksõnana kaasa anda, on mitte ainult töö, vaid võib-olla isegi olulisemana on koostöö. Et see, mis meie sellise kliimakogu üks eesmärk ongi see, et me paneme pead kokku, mõtleme koos, räägime koos, arutame koos, sest et kui osapooled on ühiselt otsuse ja erinevate selliste tuleviku plaanide tegemisse kaasatud ja oma mõtted sinna juurde pannud, siis need otsused on paremad, nad võtavad rohkem sihtrühma ja inimesi, keda see otsus puudutab, nad võtavad neid rohkem arvesse. Ja me koos langetatud otsused on läbimõeldumad, nad on selles mõttes ongi pikema perspektiiviga, nad kestavad kauem, nad on mõjusamad ja nad ennetavad erinevaid probleeme. Ehk et kui me teeme koostöös otsuseid, siis see võib-olla on aeglasem, me ei saa neid asju teha kiirelt üle jala, aga need otsused ongi paremad. Ehk siis täpselt nii nagu teie töötategi koos ettepanekuid välja, täpselt nii me tegelikult sellise natukene aeglasema protsessiga panemegi pead kokku ja mõtleme, kuidas siis neid ettepanekuid teha nii, et oleks tulevikus vähem probleeme ja me saaksime nende otsustega sihistatult ja mõjuselt võib-olla sellised murekohad ära lahendada. Aga nüüd, kus siis selline infoanalüüs ja otsuste tegemine siin koostöös üldse rolli mängib ja siin tuleb meil selline sõna appi või juurde, nagu seda on suhtlus. Teie saate siin erinevates gruppitöödes, erinevate esinejatega, te olete väga palju suhtlusolukorras nende järgnevate päevade jooksul. Ja siin on selline väike inspiratsioon ja viide teile, te ise tegite kokkulepped. Hästi hea, selles mõttes üliolulised märksõnad, enda vajaduste seismine, üksteise austamine, nendest kõigest ma natukene räägin lähemalt ka veel. Sest et kui me räägime infoanalüüsimisest ja otsuste tegemisest, siis tegelikult need samad märksõnad ongi seal väga tähtsad. Siin väike viide arvamusfestivali hea arutelu tavale. Et kui te olete sattunud arvamusfestivalile, julgelt soovitan augustis Paidesse tulla, siis seal täpselt samamoodi selleks, et meil kõigil oleks hea arutleda, selleks meil kehtivad teatavad sellised kokkulepped. Ja need on olulised sellepärast, et
Üks asi suhtlusolukordades on see, mida me räägime, mis on see sõnum, aga tegelikult suurem osa, isegi osade uuringute kohaselt hinnanguliselt 80% mängib rolli mitte see, mida öeldakse, vaid see, mis tunne see tekitab. Ehk siis see, kui hea, kui paeluv, huvitav, energiline või ka selline muretekitav teie enesetunne on, sellel ajal, kui te siin arutlemistel ja mõttevahetustel kaasa lööte, mängib sama olulist rolli või isegi kohati olulisemat rolli kui see, mida tegelikult öeldakse. Ehk siis pöörake tähelepanu iseenda ja ka üksteise tunnetele, sest et see, kuidas me räägime ja mida me ütleme, mängib väga suurt rolli. Ja hea arutelu tava ja tänased teie tehtud ja läbiräägitud, kinnitatud, ühiselt hääletatud kokkulepped aitavad seda tegelikult teha. Nii et selliste alustalade järgimine tegelikult infoanalüüsis mängivad väga suurt rolli, sest see, kui palju me tegelikult suhtlusolukordades oleme ja mis tundeid see meis tekitab, mõjutab ka seda, kui tulemuslikud me selles otsuse tegemises siis oleme. Ja mitte ainult ei ole oluline võib-olla see tunne, mis meil tekib, vaid oluline on ka see, et me mõtleme natukene, et mis meie suhtluses üldse aega võtab. Et kui me võtame sellise 24 tunnise ringi, kus inimesed kõik on, siis täiesti hämmastavad 70% sellest ajast me oleme tegelikult suhtlusolukorras. Ehk siis sellises vaikuses, iseendaga, võib-olla mitte suhtluses, me oleme väga suure vähemuse, me oleme ainult 30% ajast ja siia hulka kuulubki ka näiteks magamine on ju, et kui vaadata sellist meie päevade ülesehitust, siis me oleme väga palju suhtlusolukorras. Seega info vastuvõtmine, info jagamine on meie elu lahutamatu osa ja väga suure aja hulga osa. Ja kuidas see 70% veel omakorda jaguneb, on veel järgmine põnev asi. Kui te mõtlete nüüd tagasi oma kooliajale, oma lapsepõlvele võib-olla isegi, et siis millele te olete õppimise käigus hästi palju aega kulutanud, siis siin on ju see, et me õpime rääkima, meid õpetatakse koolis rääkima, meid õpetatakse kirjutama, meid õpetatakse lugema. Aga tegelikult me kõige suurema osa ajast kuulame. Ehk siis töötleme infot. Me saame infot, me saame mingeid sõnumeid, mingeid mõtteid ja kuulamine on see, mida me kõige rohkem teeme. Seega see on ka selline oskus võib-olla, mis tegelikult kuidagi, mõnes mõttes kujuneb iseenesest, aga see, kui hästi me tegelikult üksteist kuulata oskame, mängib ära või ütlesin, mängib kõige suuremat rolli ka selles, kuidas me oskame infot analüüsida. Sest see, mida me kuuleme, defineeribki ära selle, et mida me siis lõpuks ka aru saame. Mis on see, millest lähtuvalt me oskame otsuseid teha. Aga kui vaadata nüüd selles, et mis see kuulamine siis täpsemalt tegelikult üldse on, siis see on see koht, kus teie rühmades ka saate siis seda austuse märksõna kindlasti rakendada, sest kuulamine ei ole oma kõne järjekorra ootamine. See ei ole see, et ma nüüd ootan, et keegi teeks väikse sellise hingamise pausi, et ma saaks oma mõttega sisse sõita. Kuulamine tähendabki tegelikult seda, et ma keskendun. Ma püüan mõista. On võib-olla sellega oluline märksõna, et ma püüan teistest aru saada. Ja kindlasti te olete puutunud kokku sellise terminiga, nagu seda on aktiivne kuulamine. Ja nüüd ma korraks jagaski teiega sellist
seitse niisugust aktiivse kuulamise tööriista, et mis moodi meie siis kõik siin erinevates nendes esitluste ajal ja ka oma rühmaarutelude ajal, kuidas me kõik saame tegelikult aktiivselt kuulata, mis on need niisugused tööriistad, mis aitavad meil ka kuulata ja seetõttu ka aitavad siis infot vastu võtta. Sest kui me paremini kuulame, kui me infot omastame või nagu kätte saame, siis me tegelikult saame ka teha selle info pinnalt teadlikumaid otsuseid. Ja võib-olla alustadeski sellest, et mis mängib rolli kuulamise juures, aktiivse kuulamise juures, on see, et kõigepealt alustuseks olegi tähelepanelik. Ehk siis... Nüüd võib-olla siuksest pedagoogilisest ja psühholoogilisest taustast tulenevalt purustan paar siukest mullikest. Meile hästi meeldib mõelda, et me oleme siuksed funktsionaalsed inimesed ja oskame multitaskida, mitut asja korraga teha, siis tegelikult tänapäeva uuringud näitavad, et see nii ei ole. Et multitasking, ehk siis mitme asja korraga tegemine toimub ainult siis, kui üks nendest on selline, millele ma ei mõtle. Ehk siis, noh, ala, kirjutangi sellel ajal, kui ma kuulan. Et siis kirjutamine on automatiseeritud, mul juba omastatud või noh, siukes sujub ja käpas olev oskus. Et siis ma sellele ei mõtle, aga kui ma üritan teha kahte asja korraga, mis nõuavad mul mõlemad mõtlemist, noh, näiteks, ma ei tea, kuulan esitlusi ja samal ajal mängin telefonis malet, mida mina vahest võib-olla teen, siis tegelikult seda selgelt uuringud näitavad, et ma keskendun siiski ainult ühel asjale. Ehk siis mõelge, vaadake läbi, mida teie teete sellel ajal, kui te esitlusi kuulate, et proovige ise ennast jälgida, ise enda suhtes olla tähelepanelik ja ka selle esineja suhtes tähelepanelik ja siis rühmaaruteludel üksteise suhtes. Ehk siis pöörate reaalselt üksteisele tähelepanu ja selle esimene asi on ju silmside. Kui te, see on see, kus see kaamera sees hoidmine Jevgeni rõhutas ka üle, et vaadake reaalselt üksteisele otsa. Kui te üksteisega räägite, siis olge kohal ja veel parem see positiivsusega nakatamine, naeratage üksteisele, siis see tähelepanu ja üksteisega tähelepanu köitmine ongi ka lihtsam. Teine asi, mis on võib-olla sellise aktiivse kuulamise juures üks hästi oluline selline märksõna on seoste loomine. Seoste loomine siis enne kõike läbi iseenda. Mina iseenda jaoks mõtlen, et kui ma nüüd midagi kuulsin, siis kuidas ma saan selle iseendaga ära seostada. Siin Jevgeni tõi näiteks prügi sorteerimise näite, saate kohe ära seostada, et võt, kuidas mina kodus sorteerin, kas koolis sorteeritakse, kas minu mingis no, tööjuures sorteeritakse või kas minu vanemad on kuidagi prügi sorteerimisega kokku puutunud. Ehk siis looge isiklikke seoseid. See, mida te kuulate, seostage see enda isikliku eluga ja enda varasema kogemusega. Siis küsimuste küsimine. Küsi avatud ja hinnanguvabasid küsimusi. Siin teie enda kokkulepetes on ka see, et te ei hoia ennast tagasi, te olete julgete, mõtlite kaasa ja panete reaalselt, kui millestki aru ei saa või kui millegiga ka milleski lihtsalt täpsustusi tahate, milleski rohkem infot tahate, siis panete chatti küsimuse kirja ja Jevgeni saabki selle esitada. Täpselt sama kehtib ka praegu. Kui teil on mulle mingid küsimusi, pange need chatti kirja ja siis Jevgeni kaudu need ka minuni jõuavad. Saan neid mingid mõtteid ja seisukohti siis avada ja täpsustada. Et küsimus on tihti hästi oluline selline mõttearenduse tööriist, et kui me oleme kuskil arutelu käigus, siis küsimus võib anda uue sellise vaatenurga ja panna teise inimese ka esitleja täiesti teistmoodi mõtlema. Et see on jälle see koht, kus iga küsimus saab olla väga väärtuslik ja unikaalne ja selline hea sisuloome osa.
Täpsusta, kui miski jäi arusaamatuks. Siin on ju täpselt see keele küsimus. Me räägime siin mitmes keeles. Te kasutate keelt, mis teile on mugav ja keel võib tekitada vahest mitmeti arusaamisi. Eesti keel on veel eriti selline omapärane, kus meil on nagu sõnad, mis noh, võivad olla öeldud häälduselt või kirjapildilt väga sarnased, aga tähendada hoopis midagi täiesti teist on. Et kõige lihtsam näide alati tee. Tee, mis on, mida mööda me sõidame ja tee, mida me joome, sa hääldud ja kirjutad neid tegelikult täpselt ühtemoodi, tähendavad hoopis teisi asju. Et meie keeled on rikkad, nad on värvilised ja kui nad tekitavad arusaamatusi, siis täpsustame. Küsime üle, kui midagi jäi lahti. Ja üks selline aktiivse kuulamise oluline element on ümbersõnastamine. Ja ümbersõnastamine tähendabki siis võib-olla kõige lihtsamalt seda, et ma kasutan küll oma mõtte edastamiseks, ma võib-olla kordan mõtet, aga ma kasutan erinevaid sõnu. Ja ma ka teisi kuulates sõnastan enda jaoks selle mõtte ümber, et kas sa mõtlesid seda? Et mina sain sellest niimoodi aru, kas see oligi see, mida sa mõtles näiteks, et peegeldad tagasi, sõnastad ümber. See aitab väga hästi arutelusid koondada, kokku võtta ja ise enda jaoks seda infot talletada. Sest kui ma sõnastan ümber, siis ma ka võtan selle sõnumi paremini vastu ja saan sellest paremini aru ja jääb paremini meelde ka. Nii et kõik, kes on kuidagi õppimise rindel, õppimise juures ümber sõnastamine on väga hea kasulik tööriist. Märka ja austa teine teise tundeid. Siin on ju kohe siin teie enda kokkuleppes oli ka see austamise märksõna hästi olulisel kohal ja kindlasti mõnusalt rõhutas ka. Üks tööriist, mis ma siin teile kaasa annan, meil siukses keelelises kontekstis. Meie kultuuriruumis on oluline võib-olla eristada seda, et kas ma nõustun sinuga või ei nõustu sinuga või ma ei nõustu sinu öelduga. Et see mängib väga suurt rolli, et me tegelikult reaalselt arutelude käigus ka tähtsustame seda, et inimesed meie siin kõik oleme erineva tausta, erineva kogemusega, erinevate teadmistega ja meie enda arvamused tegelikult ajas muutuvad, meie teadmised muutuvad. Ma arvan, et siin samas nende 3 päeva jooksul teie teadmised ja arvamused mingites asjades muutuvad. Ma loodan, et nad muutuvad. Et te olete selle avatud meelega ja lasete ennast ka natukene üksteisel rohkem selles mõttes oma eluga ja oma kogemustega kurssi viia. Sest kui ma millegiga ei nõustu, siis ma ei nõustu sellega, mida keegi ütles, mitte see, et ma ei nõustu selle inimesega. Kui me neid kahte asja eristame, siis see aitab ka sellist austust ja üksteise mõistmist rohkem aruteludes sisse tuua. Et proovige siis ka ise järgida, et te ikkagi ei nõustu või nõustute siis öelduga, mitte siis inimesega. Ja 7. selline element, mis ma teile aktiivse kuulamise tööriistadest kaasa annaksin, on see, et tee kokkuvõtteid ja jaga oma mõtteid. Ehk siis ongi see, et sellist, ingliskeeles on see sõna summarize, ehk siis selliste enda jaoks oluliste mõtete sünteesimine, välja toomine on oluline oskus, mis aitab tegelikult infot vastu võtta, talletada ja samamoodi ka analüüsida ja mängib siis ka pikemas perspektiivis rolli, kui mul see teadmine on olemas, siis ma oskan ka paremini siis otsuseid teha, kui ma olen sellest infost aru saanud, kui ma olen enda jaoks need põhisõnumid sellise kokkuvõttena kaasa võtnud. Aga siit ma võib-olla võtaksin sellise ühe soovituse. Ja võtaks selle ümber sõnastamise soovituse ja teeks teiega koos korra
ühe niisuguse väikese lühikese harjutuse, et igaüks saate selle kaasa teha, ilma et te kuskile peate minema või midagi peate tegema. Aga teeks niisuguse väikese harjutuse, kus te panete kirja. Ma loodan, et teil on kõigil üks mingi paber võtta, sihuke hea lihtsalt valge paber, väike pastakas. Ja võite ka arvutisse trükkida, kes tahab, võib kohe ka chatti trükkida. Ja pane kirja üks lause, üks väide, mis sinu arvates, sinu jaoks, sinu kohta või sinu mõtetest tänase päeva kohta kehtib. Et sihuke lihtne väide tänase päeva kohta. Näiteks, noh, õues on ilus ilm. Ma ei tea, kas see teie puhul kehtib seal, kus Eestimaa nurgas teie olete parasjagu. Minul siin Raplamaal on täitsa mõnus talivili roheta pakne taga ja päike paistab. Aga pane üks lause, mis sinu kohta kehtib. Pane see kirja ja nüüd proovi see ümber sõnastada. Ehk siis proovi öelda see sama mõte, aga teiste sõnadega. Ehk et kui minu lause on, et täna on ilus ilm, siis ma võib-olla proovin seda ise enda jaoks ümber sõnastada sellega, et minu jaoks oleks täna õues täitsa meeldiv olla, et mina täna naudiksin õues olemist. Et aga mõelda, mis on see, kuidas te saaksite seda sama enda väidet öelda teiste sõnadega. Ehk siis ümber sõnastage, peegeldage seda mõtet ja oluline on, et see mõte jääks samaks, aga et sõnad, millega seda mõtet väljendate, muutuksid. Ja see on üks tööriist, mis aitab siis teil infot analüüsida sellest perspektiivist, et see aitab teil paremini aru saada, mis on öeldud. Ja kui te seda rühmaaruteludes ka selliselt kasutate, siis see aitab ka võib-olla siis erinevates suhtlusolukordades kaasa sellele, et mõtte algne autor saab kindlustunde, et te saitegi temast ka aru. Ehk siis julgelt peegeldage tagasi, peegeldage enda mõtet ja peegeldage ka üksteise mõtteid teine teisele. Ehk siis selline väike tööriista ratas teile, ole tähelepanelik, loo seoseid, küsi küsimusi, täpsusta, sõnasta ümber, märka tundeid ja tee kokkuvõtteid on see selline märksõnade kogum, mis ma teile täna kaasa annaksin. Aga nüüd, kuidas üldse siis, kui me oleme üksteist kuulanud, aktiivselt kuulanud, infot vastu võtnud, kuidas me saaksime jõuda selleni, et me üksteisest paremini aru saaksime ja siis ka tõhusaid otsuseid teha üheskoos? Et siin on selline, ma loodan, et te olete kursis kokku puutunud sellise mõnes mõttes võib vist öelda kuruga nagu Mahatma Gandhi, kes on siis öelnud seda, et head suhted ja mõjussuhtlus tuginevad neljale alussambale: austus, arusaamine, aksepteerimine ja lugupidamine. Need on sellised neli alustala, mis kindlasti on kõik leitavad ka teie sellest arutelu toimetamise kokkulepetest. Et need ei ole lihtsalt sellised klišeelikud märksõnad, vaid need kõik tähendavad midagi. Ja see, kui me nendele reaalselt tähenduse omistame, nendest tähendustest aru saame, siis see on see koht, kus päriselt sellised head, sisukad, mõjusad otsused saavad tekkida. Ja saavad sündida siis selle ühise arutelu tulemusel. Kui me neid nelja sellest printsiipi järgime. Aga nüüd, kui me läheme kuulamisest järgmise sammu võrra edasi, siis kuulamisest arusaamiseni ongi siis järgmine etapp on mõistmine. Ehk et mis on siis see,
kui me läheme info saamisest lõpuks otsustamiseni, siis kuulamine ja järgmine etapp mõistmine on siis need sammud, mis aitavad meil selliseid tõhusaid otsuseid teha. Ja mõistmise juures mängivadki rolli siis siuksed väiksed vaheetapid või vahesuksed nagu märksõnad. Ja üks asi ongi siis selline sõna otseses mõttes mingi asja tähendus. Mida mingi lause, mida mingi mõte, mida mingi öeldu reaalselt meile öelda tahab. Mis on see sõna otseses mõttes tähendus? Aga hoopis teine asi on näiteks seal kohas peamine mõte. Et me väga tihti kuulame üksteist ja pöörame tähelepanu sellele, mida ta nüüd reaalselt ütles, mis olid need sõnad, mida ta kasutas. Aga ma annaksin teile võibolla sellise suunise või palve edasi, et kui me täna ja homme siin arutlemas oleme ja 5. detsembril, siis võibolla proovime üksteist kuulates, mitte ainult jääda kinni sellesse, mis on see sõna otseses mõttes see mõte, mida ajas öeldi või mis oli see lause või sõna, mida ta kasutas. Aga proovime leida seda, et mis oli see eesmärk, mis tema see mõte iva oli, mis oli see, mida ta tahtis öelda, mis tema selline võibolla sõnumi tagamõte oli, et proovime vähem kinni jääda sellesse, mis oli sõna otseses mõttes tema öeldu ja proovime aru saada, mida ta tegelikult öelda tahtis. Ja aitame üksteist siin, et kui me tõesti, ja siin on jälle need aktiivse kuulemise tööriistad, mis sellist arusaamist aitavadki luua, et küsime üle, peegeldame tagasi ja siis me saamegi tegelikult paremini aru, et kas see mõte tema öeldul oli siis see või hoopis mingi muu. Järelduste tegemine on üks samm, mis tegelikult mängib meil sellises info analüüsis väga suurt rolli. Me iga üks me teeme alati mingid järeldusi. Me teeme, meil on omal mingid eeldused, meil on mingid hoiakud. Kui ma korraks palun teil panna silmad kinni, teeme üks väiksa kiire harjutuse siia vahele. Kui te panete korraks silmad kinni, oma ette mõtlete ja manate endale silme ette pildi punasest autost. Kujutage ette ühte punast autot. Ma loodan, et teil kõigil tekis ühe punase auto pilt. Nüüd võite siin reaktsioonidega seal Zoomis jälle anda märku, kes näiteks mõtles, kellel tuli selline pilt nagu Ferrari või siuke nagu ralli auto või siuke uhke luksus auto, siuke Ferrari või Porsche või mingi siuke. Tuli kellelgi. On näha mõnda pöialt. Kas kellelgi tuli selline peresõiduauto, kas mingi, mida te, võibolla teie enda perel on olnud selline punane mingi sõiduauto või teil näiteks, ma ei tea, mõnel sugulasel või mõnel sõbral on selline punane peresõiduauto? Võite anda jälle reaktsiooniga märku. Kas kellelgi tuli ka näiteks mõni tuletõrje auto või Eestis on selline vahva lastekirjanduse klassika nagu naksitrallid, kes sõitsid siis muffi autoga ringi või siis mõni joonistatud auto, siuke Pickney McQueen oma sellises joonistatud multifilmis. See kõik näitab tegelikult seda, et meil on endal, kui me infot saame, meil on seos, et meil on oma taust, meil on oma kogemus ja me arvestame alati seda. Kui me üksteist kuulame, siis me alati loome mingeid seoseid ja me teeme järeldusi. See on mõnes mõttes selline paratamatu. Mõnes mõttes see võib meil üksteisega paremi, ma võin suhtlust takistada, aga see võib ka tegelikult soodustada.
et kui me saame järeldusi teha, mis aitavad meie arutelud edasi, mis tuginevad meie varasemale kogemusele, meie varasemale teadmisele, siis see on see, mis aitab meil tegelikult paremini mõista seda, mida öeldi ja ise enda jaoks need seoseid luua. Eriti hea on muidugi, kui meil on arutelude käigus võimalik need seosed ka välja öelda ja need järeldused, mis me teeme, ka neid siis niimoodi kokkuvõtlikult üksteisega jagada. Ehk et järelduste tegemine ja selliste kokkuvõtete tegemine on üks asi, mis aitab meil siis mõista seda ja enda jaoks talletada seda infot, mis me saime. Nüüd on selline märksõna nagu argument. Üks mõistmise oskus, sika osa on argumenti analüüs, ehk siis mis argumente keegi jagas, mis argumente keegi öelda tahtis, see mängib ka mõistmise juures väga suurt rolli. Argumendiga me kohe mõne hetke pärast saame ka natukene lähemalt tuttavaks argumenti osadega ja saate ka ise ühe argumenti koostada. Aga üks asi, mis ma võib-olla veel siin seoste juures või selle mõistmise juures tooksin välja, on ühisosa otsimine, seoste loomine. Me võime väga tihti olla erinevatel arvamustel, erinevatel seisukohtadel ja need ongi vajalikud, sest kui me vaatame näiteks semiootikute kommunikatsiooni, siis kui on sellist kolm erinevat suhtlussituatsiooni, kus meie sellistel väärtusmaailmadel või arvamusmaailmadel on ei ole mingit ühisosa, versus on mingi natukene ühisosa või on täielik kattuvus, siis kõige edasi viivam on see arutelu, kus ei ole mitte täielik kattuvus meie arvamustel ja väärtustel ja seisukohtadel, vaid on mingi ühisosa. Ehk siis, kui te arutlete rühmades, proovige leida ka üksteise sellist, milles te ühel meelel olete ja proovige leida ka see, milles te võib-olla eri arvamustel olete, sest see aitab eri mõtetel areneda, aitab üksteiselt õppida, aitab arengut ja innovatsiooni toetada. See, kus te võib-olla eri arvamusel olete, ongi see, kust kõige ägedamad lahendused võib-olla tekivad. Ehk et otsige ühisosa, toetuge sellele, aga täiendage seda siis oma eri arvamustega, sest see on see koht, kus üksteise mõistmine sellele ühisosale toetudes, aga eri argumente sisse tuues saabki siis just siuke mitmekesine ja tõhus otsustusprotsess rolli mängida. Ja viimane märksõna siit on tõestusmaterjal. Argumendi struktuuris mängib tõestusmaterjal ka väga olulist rolli üleüldiselt tänastest ettekannetest. Te kindlasti kuulete väga palju tõestusmaterjali, millele te saate edaspidi viidata. Aga tõestusmaterjali on väga erinevat. Et kui te jagate oma mingid seisukohti, oma mõtteid, proovige neid alati mingi tõestusmaterjaliga illustreerida. Ja tõestusmaterjal ei tähenda ainult seda, et te peate olema nüüd lugenud teaduspõhiseid uuringuid, ka teie enda kogemus, teie enda varasem lugemus, mingid saated, mingid uudised, mingid ajalehed, artiklid, millega te olete kokku puutunud. Kõiki neid saab kasutada tõestusmaterjalina. Et kõik see, mis kinnitab või annab teile juurde selle, et võt, miski teine allikas kinnitab ka minu mõtteid, siis see saab ka olla tõestusmaterjalina kasutuses. Oluline lihtsalt võib-olla kliimateemal ja üleüldiselt ühiskonnas on vaadata ka kriitiliselt otsa sellele, et kust see tõestusmaterjal pärineb ja kui usutav ta tegelikult on, et kui tõepõhi siis sellel tõestusmaterjalile taga on.
aga nüüd võtamegi vaikselt ette siis argumendi, sest kui me räägime otsuste tegemisest, mingite erinevate variantide kaalumisest, mingite selliste teadlikute suundade valimise, mingi tegevusplaani paika panemisel, siis seal argumenteeritud arutelu on väga olulisel kohal. Ja argument tänapäeva haridussüsteemis juba üsna levinud ja tänapäeva sellises suhtluskultuuris üsna levinud märksõna. Aga mida ta tegelikult tähendab? Argument oma kõige lihtsamas vormis tähendab seda, et me esitame ühe mingi väite, me selgitame seda, me toome selle toetuseks tõestuse ja võtame ta järeldusega kokku, miks see oluline on. Ja kui me nüüd võtame ühe sellise argumendi võib-olla kõige lihtsama koelise näite, siis mina võiksin teha praegu näiteks argumendi teemal, et niimoodi tänasest päevast inspireerituna minu väide näiteks, miks ma nii arvan, inimesed võiksid vähem liha süüa. Ja mina arvan nii sellepärast, et see oleks neile tervislik. Miks see loogiline on? Miks on vähem liha söömine tervislik? Sellepärast, et kui inimesed söövad vähem liha, siis nad söövad rohkem köögivilja. Ja köögiviljad ja puuviljad on inimese organismile kergemini omistatavad, seal saab erinevaid kasulike vitamiine, mineraale, aineid, mis on meie organismile palju kasulikumad. Lihas on palju sellist raskesti seeditavat ja organismile raskesti omastatavaid aineid, mis ei ole nii tervislikud. Nii, kas see päriselt ka töötab? Nüüd mul võiks olla ainu selline tõestus, et mis siis kinnitab seda, et jah, päriselt ka lihasöömine või noh, ütleme siis vähem lihasöömine, lihakoguse vähendamine on tervislik. Ja siis mul tuleb siin näiteks meelda, et lugesin mõni aeg tagasi ühte perearsti kokkuvõtet sellest, kuidas Eestis eriti meestel, eriti 40 plus meestel on väga suured probleemid veresoonkonna haigustega, on kolesterooli kõrge tase, on erinevad sellised veresoonkonna haigused ja üks asi, mida see perearst seal artiklis ka rõhutas, oli see, et tegelikult väga suur osa veresoonkonna haigustest, väga suur põhjus sellest veresoonkonna haiguste juures on see, et süüakse liiga palju liha ja liiga vähe köögivilju. Ehk et kui me sööksime vähem liha ja rohkem köögivilju, siis meil oleks ka vähem, meie meestel eriti, oleks vähem veresoonkonna haiguseid. Ja miks see oluline on? Sellepärast, et me tegelikult tahame, et meie inimesed oleksid terved ja elaksid kauem ja elaksid ka selles mõttes oma elu energiliselt ja rõõmsalt ja vitaalselt ja saaksid teha ja panustada selliselt, et nad saaksid ka elada täisväärtusliku elu. Nüüd ma tahaksin, et teie prooviksite ka ühe argumendi koostada, sest kui me räägime on ju otsustamisest ja sellest, et kui teie hakkate siin kohalikele omavalitsustele ja rahandusministeriumile erinevaid ettepanekuid tegema, siis nende ettepanekute arutelu osast te peate ka tegema otsuseid, et milline ettepanek oleks siis parem või milline mõte või sõnastus oleks parem. Ja see on see koht, kus argument teid tööriistana aitab. Ehk siis te saategi läbi mõelda, mis on siis väide, selgitus, tõestus ja järeldus ühele teie mõttele. Ja selles mõttes te võite samamoodi proovida. Võtke see teema, inimesed peaksid vähem liha sööma ja mõelge siis väide, miks te nii arvate, et inimesed siis ja väide võib olla ainu siis nii nagu argumenteeritud arutelus ikka, me võime olla siis ühe teema ka nõus või mitte nõus.
ehk siis te võite ka teha väite, et ei, ma ei ole nõus, et ma arvan, et inimesed ei peaks vähem liha sööma, sest et lihast saab ka väga palju kasulikke aineid. Et siis proovige nüüd ise ka teha selline neljast osast koosnev argument, kus te siis väitega ütlete, et mis te siis arvate, kas inimesed peaksid vähem liha sööma või ei peaks. Ja võib-olla ka siis võite siia mõelda, et miks me sellest liha söömisest siin kliimakogul räägime, et mis seosed seal võib-olla mängivad või kas seal üldse mingid seoseid on. Ja täitsa julgustan teid siis ka panema oma argument chatti kirja, siis võib-olla kes on valmis, saab jagada. Aga mõelge läbi, miks te arvate, miks inimesed peaksid vähem liha sööma, miks see loogiline on. Natukene selgitage lahti, mida te mõtlete, ehk siis kui mõistmist aitavad luua siuke eelduste ja järelduste avamine, siis proovige ka siin natukene siis lahti rääkida, mis suguseid järeldusi te oma väitest teha saate, mis see mõte on, mis teie väitega kaasneb. Ja siis tooge tõestust, kas see päriselt ka töötab. Ja tõestusega on ju, nagu ma enne mainisin, siin saab erinevaid liike tõestuseid kasutada. Saab tuua oma kogemusest, oma lugemusest, mingid ilukirjanduslikke tõestuseid, esemelisi tõestusi. Kui te mäletate või olete näinud mõnda videot Steve Jobsist, kes on siis Apple'i asutaja endine tegevust, siis Steve Jobs oli alati see, kes käis esinemas niimoodi, et tal oli mingi telefon või siis mingi uus Apple'i vidin, mille nad just olid teinud alati käes, siis tema kasutas sellest esemelist tõestust, et ta alati näitas midagi. Aga saab ka teha, näiteks saab ka tuua analoogiaid mingitest erinevatest olukordadest, teistest riikidest, mingitest elulistest sellistest situatsioonidest paraleele luua. Ja võtta siis argument kokku, miks see oluline on, ehk siis mis see mõju on, miks on tähtis, et me sellest argumentist räägime. Nii, ma loodan, et te olete saanud oma argumenti siin minu jutuga paraleelselt koostada. Ma annan teile sellise väikse, ehk siis ma jään korraks vait ja lasen teil natukene oma keskis mõelda, paar minutit oma argument lõpuni viimistada ja siis julgema toivad need chatti kirja panna.
ma näen väga mitmed teevad usinasti kaasa. Suur aitäh teile. Niisugune väike pool minutit mõtete lõpetamiseks ja siis lähme edasi. Aitäh teile! Ma loodan, et te saite päriselt argumente kirja ka. Oi, siin täitsa ongi mitu. Nii. Kui te olete valmis, siis ma argumente jagama. Siis ma väga hea meelega mõnda loeks ja noh, taaskord on ju, siin on keeleliselt ei ole vahet, mis keelest te kirjutate. Mina lihtsalt loodan, et keegi mulle midagi tõlgib, kui... Just, siin on üks mõte, et peaks, inimesed peavad nii liha kui ka muid toite sööma, aga mõõdukalt. Täiesti nõus selle mõttega. Siin võikski siis korra mõelda, et kuidas me seda mõtet võiksime põhjendada. Et mis see siuke täiendus on, et miks see mõõdukus mõistlik oleks. Et kas siin ongi see, et me saame midagi kasulikku lihast ja midagi kasulikku taimsest. Aga et üleüldiselt toitumises me peaksimegi olema mõõdukad, et siis mingisugune lisapõhjendus võiks siin juures olla. Väide, inimesed peaksid vähem liha tarbima. Selgitus, miks see loogiline on rahvaarvu kasvades on vaja rohkem ruumi elanikele, aga vaba maad on vähem istetu, peaks kasutuses olema maaga mõistlikult ümber käima. Täiesti nõus, et siis maa kasutus siuksest kliimaperspektiivist oluline vaatenurk. Põllumajanduses kulub loomade kasvatamisele rohkem ruumi ja ressursse kui taimede kasvatamisele. Järelikult, kui inimesed tarbiksid rohkem taimseid toitu, ei kuluks nii palju maad karjakasvatusele, seega jääks elanikele rohkem ruumi. Täiesti nõus. Põllumajanduse siuke efektiivne kasutamine on üks kliimaperspektiivist väga oluline mõte, siuke kui murekoht tõesti. Ja see oli ka tõesti tehniliselt ja vormiliselt väga ilus argument. Kui te on ju arutelus seda kõike, seda vormi kasutate, siis neid küsimusi enam tooma ei pea, aga selle sisu te saategi täpselt selles järjekorras edasi anda. Miks see järjekord oluline on? Miks ma kõigepealt väidan, siis lahti räägin ja tõestan ja siis järeldan? See tuleb kommunikatsiooni siuksest mudelist, on ju ja siuke vanarahva tarkus, kordamine on tarkus ema. Ehk siis kui ma kõigepealt ära ütlen, millest ma räägin, siis on inimestel mind lihtsam kuulata ja kui ma võtan selle kokku sellise järeldusega, mis selle mõtte nagu iva või selle olulisuse kokku võtab, siis see jääb ka hästi meelde, siis see, mis on see kõige olulisem aspekt, jääb kõlama. Väga ägedad mõtted, täiesti argumendi selline vorm sellise 4-minutilise koolitusega tehtud. Suur aitäh teile. Mul on nii hea meel, et te kaasa tegite. Aitäh teile. Ma loodan, et selline argumenteeritud arutelu on üks lähenemine või üks tüke võte, millega te jõuate siis sellise tõhusa otsustusprotsessini. Ma soovin teile mõnuseid arutelusid. Ma soovin teile arutelusid, kus te siis saate nii rääkida kui ka üksteist kuulata. Ma soovin, et te saate siis üksteist aktiivselt kuulata.
Ma soovin teile julgust küsida, ma soovin, et teilt küsitakse, et te üksteiselt küsite küsimusi. Ja ma soovin teile arutelu, kus te saate ka ise mõtteid peegeldada ja teie mõtteid peegeldatakse, ehk siis sõnastatakse ümber ilma, et mõte muutuks. Ja ma loodan, et te tõestate oma seisukohti ja kui te parasjagu tõestada ei oska, siis teid toetatakse ja te ise toetate üksteist arutelude käigus, sest et oluline ei ole mitte see, et vaidluses ei selgu tõde, vaid see, kui me üksteisega ühisosa otsides üksteist toetame, proovime üksteise põhimõtetest ja sükastest ivadest oma üksteise ideedest aru saada ja need kaasa võtame, siis tegelikult ongi arutelu tulemuslik ja otsustusprotsess kaasav ja tõhus. Et kui te järgite neid kokkuleppeid, olete üksteise suhtes, arvestate üksteisega ja seda Mahatma Gandhi 4 märksõna endaga kaasas kannate ja siis saabki see arutelu olla ainult tulemuslik ja need ettepanekud, mis te siis selle demokraatia kiirendi käigus, milleni te jõuate, saavadki olla mõjusad ja meie tuleviku kujundada siis paremaks ja elukeskkonda mõnusamaks. Suur-suur aitäh teile, mõnusaid sisukaid arutelusid ja järgmiste kohtumisteni!